dung na, ndai shakawn tim yawng hpe. Anhte Christmas nhkawn hte matut na anhte Karai Kasang hpe shakawn kungdawn na matu, sagu rem ai ni a shiga ngu ai nhkawn hte matut na anhte rau sha chyawm shakawn ga. Anhte ging la sai anhte yubak mara ni hpe hkye mawe shaw la na matu, anhte Madu Yesu Hkristu gaw dai ni mungkan ga de yu sa wa sai rai, anhte kabu gara ai masin de yawng hpa de hkap tau hkalum ai hte, anhte masin ni hpe yawng hkye lajang wa, Merry Christmas ngu ai hte hpe yawng hpa de hkap tau hkalum na ga. shakram dat nngai law. Karai Kasang a chyeju hte sha, Christmas ten hta bai du tsup lu ai, yawng hte bai hkrum tsup lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Grau na gaw, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe n-gun la lu na matu, myit sawn sumru let, anhte yawng sha chyawm n-gun lu na matu, n-gun la lu na matu, garan shang lu na matu, ahkaw ahkang bai jaw ya majaw, yawng hpe e grai chyeju dum ai, chyeju kaba ai. Ngai ya hte, hpang lahkawng ya shani jahpawt jau dik, dai wunzum ginra de bai lu du wa re, yawng hpe mung bai shakram dat ai hku re. Dai ni, Madu Yesu Hkristu anhte a matu mungkan ga de yu sa wa ndai ten ladaw hta e, mungkan masha yawng gaw kabu ai. Hpa majaw, anhte gaw lu hkap la ai ni rai taw nga. Madu Karai Kasang anhte a matu kasha shingtai hpe jaw ya ai hpe anhte hkap la lu ai a majaw, kabu ai ten e. Karai Kasang hpe chye ai ni mung kabu ai, Karai Kasang hpe n chye ai ni mung kabu ai, Karai Kasang hpe tsawra let kamhpa ai ni grau na kabu ai, dai ten hta. Hpa majaw, anhte hkap la lu ai. Anhte gaw masha langai mi anhte hpe jaw ya ai hpe anhte hkap la lu yang grai kabu ai, n chye tsun hkra kabu ai, ndai kumla re. Dai majaw, dai ni na ahkying ten ladaw hta gaw, mungkan masha yawng a matu, Karai Kasang anhte hpe kumhpa jaw ya ten re. Dai rai majaw, anhte kabu ai, kumhpa lu la ai ni kabu ai, kumhpa n lu la ai ni n chye timung kabu nga ma ai. Rai timung, kumhpa lu la na, kumhpa a manu hpe chye ai ni grau kabu ai. Dai kumhpa lu la nna, kumhpa a manu hpe chye ai ni gaw anhte rai nga ai. Dai rai majaw, mungkan masha yawng kabu ai, pyaw ai, dai hta grau pyaw gaw anhte re. Dai rai majaw, dai ni tsawra ai nu wa ni hte rau sha n-gun la mayu ai lam, ndai ja chyum mungga gaw, Yawhan laika e, Yawhan a kabu gara shiga laika, daw kaba 3 daw kaji 16 hpe ngai npawt n-gun la mayu hku re. Ndai kabu gara shiga laika mali chying hta, Yesu a lam re, Yesu a lam hpe ka da. Yesu a lam hpe kaji kaw na ka da. Ndai Mahte, Marku, Luka, ndai hta gaw, Madu Yesu Hkristu a aru arat e htaw Dawi kaw na yu sa wa ai ngu ai, shi a ndai generation by generation ni shanhte na ndai genealogy hpe mung atsawm sha atsin yang Mahte hta gaw ka tawn da. Rai timung, ndai Marku, Luka ni hta gaw shangai wa lam ni lawm ai, ndai lamik detail lawm ai. Rai timung, Yawhan a kabu gara shiga laika hta gaw, Madu Yesu Hkristu shangai wa lam hpe dai daram madung n tawn ai. Rai timung, shi hta laklai ai langai mi nga, ndai kabu gara shiga laika mali hte hta laklai ai gaw, Mahte, Marku, Luka, ndai masum hte hta gaw, shi gaw shangai wa kaw na hpa ai. Rai timung, ndai Yawhan a laklai ai gaw hpa baw ta, shi gaw shawng ningpawt e mungga nga ai, ngu kaw na hpa wa. Anhte Yawhan laika e, Yawhan laika daw kaba 1 daw kaji 1 wa e, shawng ningpawt e mungga nga ai, dai mungga gaw Karai Kasang hte rau rai nga nna, Karai Kasang hte rau rai nga nna, dai mungga nan Karai Kasang rai nga ai. Tsun mayu gaw, ndai Madu Yesu gaw anhte matu mungkan ga de shi jaw dat ai ngu gaw, mungga hpe jaw dat ai. Shi anhte hpe kumhpa jaw dat ai. Tsun mayu gaw, Madu Yesu Hkristu a origin e gaw mungkan ga gaw n re ai ngu hpe tsun mayu ai. Htaw lamu de na yu ai re ngu hpe asan sha chye shangun mayu ai. Ndai Mahte, Marku, Luka ni hta gaw shangai wa kaw na hpa ai. Rai, Madu Yesu Hkristu a aru arat ji woi ji wa ni a mying shanhte ru sa labau kaw na hpa wa, shangai wa ai lam ni lawm ai, dai gaw, kaba wa ni lawm ai. Rai timung, Yawhan laika gaw ndai hku n re. Kalang ta, shawng ningpawt e mungga nga, dai mungga gaw Madu Karai Kasang hte rau rai nga, dai hku nga nga ta. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a npawt gaw, mungkan ga gaw ngu, sumsing mungdan, Karai Kasang kaw npawt ai re ai, ngu hpe, asan sha anhte hpe chye shangun mayu majaw, ndai Yawhan gaw ndai hku ka da re, ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, ya dai ni ngai lata ta ndai Yawhan daw kaba 3 daw kaji 16 gaw, asan sha mu lu ai. Karai Kasang gaw, kaning rai nme law, Karai Kasang gaw, Shi a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum u ga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra ai. Ya Christmas ngu gaw Karai Kasang anhte hpe tsawra majaw byin wa ai, n tsawra yang n matu wa. Christmas a npawt hpe bai yu wa yang, tsun nga yang gaw, Yesu Karai Kasang hpan tawn da ai, ndai Adam yan Ewa hpe hpan ai shaloi, ndai Christmas ni byin pru wa na matu, plan gaw lawm mang she lawm nga ai. Rai timung, masha a shut ai a madang e, Christmas ngu nga wa ra ai. Yesu mungkan ga de kyu sa wa ra ai. Hpa majaw anhte bai yu ga, hpan da lam gaw yu ga nga yang, Karai Kasang hpan da gaw anhte shinggyim masha gaw, the image of God, Karai Kasang a hkrang hkum sumla anhte kaw rawng ai. Dai re ai majaw, Karai Kasang mung anhte hpe hpan tawn da ngu gaw, anhte hte rau hpawng rau de let, anhte hte e shaga, arau sha, arau shaga, anhte hte arau nga na matu, shi hpan tawn da, shi yaw shada lam dai re. Karai Kasang hte fellowship galaw na matu, ngu hpe tsun yu ai. Karai Kasang ra ai gaw, shinggyim masha ni hte, ndai Eden sum shi hpan tawn da gaw, tsawm la ai gaw, shi Karai sa shaga na, masha ni mung, Karai Kasang hpe ating tawk lu shaga na matu, shi a yaw shada lam e. Hpa majaw nga yang, shi a na hkrang hkum sumla anhte kaw bang nga ai, ngu ai a machyum gaw, shi hte lu matut mahkai na matu re, shi hte bung ai ngu hpe tsun da nga re. Anhte yu ga, anhte ni nga dumsu hpe anhte chye na hkra chye tsun ai, jum jaw na chye shangun ai, chye sharin la, chye shangun sha. Jum jaw na nga hpe lu shaga la, nga rit ngu mai shaga la. Rai timung, nga galaw dumsu ni hte anhte mai jahta ni? Anhte a myit masa hpe shanhte hpe mai tsun dan a ni? N mai tsun dan ai. Hpa majaw, hkrang hkum sumla n lawm ai. Shanhte hte anhte n bung ai. Tu nga ai hpun ni hpe anhte mai shaga ni? N mai shaga. Ndai gaw, hkrang hkum sumla n lawm ai. Asan a tsun a, atsawm hta ndai hpe, grau na, bai kahtap na tsun nga yang gaw, Karai Kasang anhte hpe hkrang hkum sumla bang da ai ngu gaw, shi hte rau sha hkrum ndai fellowship galaw na matu re, shi hte shaga na matu re, shi hte jahta na matu re, anhte a hkam sha lam shi hpe tsun na matu re, shi anhte hpe matsun ai hpe anhte hkan sa na matu re. Rai timung, Adam yan Ewa marang e, anhte shinggyim masha kaw na hkrang hkum sumla dai ngu gaw, mat mat ai, n nga mat ai, tam mat ai. Ya dai ni, Karai Kasang a hkrang hkum sumla hpe anhte bai hkap la lu sai ni re. Karai Kasang hte bai lu matut lu sai ni re, anhte. Madu Yesu Hkristu a marang e sha re. Ya dai ni, Karai Kasang a hkrang hkum sumla, Karai Kasang a the image of God hpe n lu na shi ai ni, bai n lu nhtang wa shi ai, Madu Karai Kasang gaw n lu nhtang wa shi ai ni, mungkan ga gaw hkyep lu re. Dai ni gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga ngu ai ndai Christmas a lachyum hpe shanhte hkap la ra ai. Anhte matu Karai Kasang shangai wa, anhte hpe Karai Kasang tsawra ai marang e, anhte hpe lam bai hpaw ya ai. Karai Kasang hpe anhte shut hpyi mat ai mara hpe raw dat nna, shi hte bai reconciliation jaw ya ai aten, Christmas aten re ngu hpe shanhte chye ra, shanhte dum ra ai. Dai re majaw gaw, ndai ahkying aten gaw, Karai Kasang kaw na kaba la ai tsawra myit, kaba la ai ndai mara raw dat ya ai chyeju hpe hkam la ai aten re. Dai re majaw, anhte gaw Karai Kasang hpe chyeju dum let, shi hpe bai nhtang jaw ai ni anhte tai hkra. Dai majaw, dai ni na Karai Kasang a mungga hpe e, ngai gaw, Christmas is giving ngu ngai dai hku lata tawn da, lata tawn da ngu, ndai ga baw hpe ngai mu ai grai na sai. Ndai hpe ntsa lam hku man mung grai na sai. Ndai hpe internet hkan mung mu ai, htaw article ni hkan mung grai mu tam ai. Ndai ni ngai, Christmas gaw jaw ya ai lam re ngu ai hpe, ndai Christmas a mabyin kaw lawm ai mamwi ni hte, ndai mabyin ni hte htingdaw nna e ndai gaw dai ni machyi myit garan chyan mayu hku re. Dai majaw, Christmas gaw jaw ya ai lam re. Kadai kaw na hpang a ta? Karai Kasang kaw na hpang ai. Karai Kasang gaw anhte hpe kasha shingtai hpe jaw ya ai. Hpa majaw anhte hpe tsawra ai. Ya dai ni anhte ndai gaw jaw na matu hkum hpa ni hkra sumphum tawn da ye. Ngai, ndai gaw munggai kaba kaba re, rai law, jaw ya na matu re. Jaw ya na matu, shada da jaw hkat na matu, ndai gaw, Karai Kasang galaw wa magam bungli hpe htawng madun ai re. N rai yang, masha langai atsam hpe anhte jaw na matu n rai. Karai Kasang hpe n chye yang, masha hpe jaw na matu n rai. Ya dai ni Christmas aten hta, jaw ya na matu, hkyen lajang kata, law law hpe anhte mu lu ai. Ye, mi sha, oh, ya ngai na ndai gaw, gyit ai ni, jaw ya ai, ye. Ngai dinghku n jaw ra gaw, sama ahkying ai hpe jaw dat ai, gyit u nga, anhte ngai gaw, jat seng nan hpe gyit ya gaw. Tsun yu gaw, jaw ya hkat ai, ndai kumla, ndai gaw, Karai Kasang madun da kumla re, anhte hpanti la mu n re, anhte bai gram la mu n re. Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai hpe, anhte hpe hkam la lu ai shaloi, anhte kaw na bai nhtang pru wa mung, manang wa hpe jaw mayu ai, manang wa hpe garan kachyan mayu ai myit masin, dai a kumla re. Dai majaw, jaw ya ai myit masin ngu ai hpe, ndai gaw Christmas a kumla langai rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Shawng nnan, mi sha tsun let ma sai, ndai jaw ya ai a npawt gaw Karai Kasang rai nga ai. Jaw ya ai, oh, hpan tawn da kaw na hpang ai, Karai Kasang gaw anhte hpe yu mi jaw da, rai timung, dam mat ai hpang kaw na, anhte Karai Kasang hte tsang mat ai hpang e, kalang bai lu la gaw, Christmas re. Madu Yesu Hkristu re, hkrung ai mungga Yesu Hkristu re. Anhte hpe shi jaw da ai mungga lahkawng nga ai. Lahkawng gaw langai sha re ai. Rai timung, hkrung ai mungga hte ka tawn da ai mungga. Ya dai ni ndai Chyum laika gaw, rawng ai yawng gaw, Yesu Hkristu a lam hte seng ai, Karai Kasang a lam hte seng ai mungga. Dai majaw, shi jaw ya ai na hpang wa re. Ya ndai Christmas ahkying aten hta, anhte myit yu ga, Christmas a mabyin ndai hpe yu ai shaloi, kadai gaw hpa baw jaw ya a ta? Kadai gaw n lu jaw a ta? Anhte mu yu ai i? Shawng nnan anhte, Yawsep mung ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa na lam hta grai ahkyak ai lam hpe shi jaw ya ai hpe mu lu ai. Shi hpa baw jaw ya, ja gumhpraw jaw ya n re. Shi jaw ya gaw, grai ahkyak ai masha matu, masha langai mi sak lu na matu, masha langai mi, ndai Myen hku tsun ga, tinghka shi shi sak lu na matu, ahkyak ai hpe shi jaw ya ai. Hpa majaw nga yang, ndai Yawsep gaw shi mahtan da num Mari hpe shi la na ngu ai shaloi, Mari gaw, na awng na sin byin ai ngu hpe chye shaloi shi gaw tau hkraw na myit kau ai. Ndai hpe ngai tawt kau ra sai, nga i, shi ndai gaw, Luka laika daw kaba 1 daw kaji Luka laika daw, Yawsep. Hoi. Mahte laika daw kaba 1 daw kaji 18 kaw na 25 laman kaw lawm ai. Yawsep gaw shi mahtan tawn da ai Mari, ma hkum rai masai, ngu ai hpe shi na, shi hte mung hpa matut hkrai lam n nga, rai timung, dai lam byin wa shaloi shi gaw mayun na hkra di tawn kau na mung shi myit ai, la i nau. Yawsep gaw i, ndai, ning rai nme law, ndai lam ni hpe naw aru yu nga yang, Yawsep ndai gaw, tsun ai gaw, shi a kanu Mari gaw, Yawsep e, mahtan da sai rai nna, shan shada da garai n kanawn yang, shi gaw dai Chyoi pra ai Wenyi a majaw na awng na sin rai sai. Ndai lam hpe shi na hte, Mari hpe udi dungba zawn shi tawn kau na matu, shi mayun myit ai. Shi ndai hpe shi lale kau na, shi jahka kau na matu shi myit ai, mayun myit ai. Dai aten hta hpa baw wa ta? Lamu kasa hku nna yin, Yawsep, ndai ma gaw Chyoi pra ai Wenyi hte lu wa ai ma she re. Shi gaw, kaning rai nme law, shi gaw amyu ni hpe tinang a yubak mara kaw nna hkye hkrang la na rai nga ai, ngu wu ai. Ndai ga na jang she, Yawsep gaw, oh, nga na, Mari hkum bai nhtang wa, Mari hpe bai hkungran la na matu bai myit wa. Rai timung, shi dai myit dawdan kau sai hte shi jaw kau ra na u ta? Masha law law a jawm yu asawng ai hpe shi jaw kau ra ai. Shi a myen hku tsun gaw tinghka, shi a arawng, shi a shabrang ngu hpe jaw kau ra. Grau nna gaw, ndai Myen hku tsun nga yang gaw, le chyaw htan de ngu ai ga baw hpe shi gun kau ra. Grai n pyaw ai ga hpe shi hkam la nna shi, lamu kasa tsun ai ga hpe shi hkap la nna, Mari hpe myi mahtan da hte maren, hkungran la na matu shi myit dawdan kau ai. Dai majaw, Yawsep shi kaw du wa ai ndai, n pyaw lam ni, n hkrat ai lam ni, yawng hpe shi gaw, tsun nga jang gaw, tawn kau ai, hkap la kau ai. Ndai gaw shi a sari sadang hpe, anhte yawng a matu jaw ya rai nga ai. Dai ni, Yawsep shi jaw ya ai a marang e, Yawsep shi Mari hpe chye na ai a marang e, Madu Yesu Hkristu shangai na lam ni atsawm sha byin wa ai. Dai majaw, Yawsep a jaw ya ai lam hpe mung, anhte hkam la lu su ga re. Rai nna, Mari a lam hpe anhte bai yu shaloi gaw, Mari a jaw ya lam hpe, ndai Luka laika daw kaba 1 daw kaji 28 kaw nna 32 hkra rawng ai. Mari gaw yup nga ai ten hta, lamu kasa pru nna, shi hpe sa shaga shaloi, nang gaw a htum ai num rai nga ndai, na a hkumhkrang hta chyoi pra ai Wenyi a marang e, na wun na singbyin nna, nang gaw kasha, la kasha hpe shangai na ndai, dai wa hpe Yesu ngu na shamying, dai wa gaw mungkan hpe hkye la wa rai na ndai, na, rai n tsun shi ai shaloi, lamu kasa ni dan pru ai shaloi, nang ma shangai na, na wun na singbyin na ndai, nga tsun shaloi, Mari kajawng mat ai, hpa baw wa rai wa sa? Rai nna Mari gaw, dai shaloi shi kaw du sa wa ai ndai ga gaw, kaja nga yang lamu kasa ni gun sa wa ga gaw, kabu hpashi ga re. Shi hpe Karai Kasang lata la ngu ai lam hpe sa tsun ai re, kabu hpashi ga re. Rai tim, a kajawng hta tsun ai shaloi, Mari n dan hkap la lu ai. Mari kajawng kahpra mat ai. Rai timung, lamu kasa bai matut tsun ai shaloi, Mari dai hpe hkap la nna, hkam la ai shaloi, gaja wa, shi a asak hkrung lam hpe Karai Kasang jai lang nna, Madu Yesu Hkristu hpe shangai hkai hpe shi hkam la ai. Shi ndai hpe aloi sha hkam la lu n re, gaja wa grai myit dawdan yak ai. Masha langai hku na, mahkawn jet jet langai mi hku masha langai hku nna, ning re ai e, la hte n kanawn shi ai, dai zawn re, ma hkum byin wa ngu gaw, num langai mi a sari shadang hpe mahkra run kau ya, jahten kau ya, shatsang kau ya lam re. Rai timung, Mari dai lam hpe tsep kaw n myit ai, kalang ta hkam la kau dat ai. Madu Karai Kasang ngai hpe lata la sai re majaw, ngai dai lam hpe na, na shi asan hta ban kau shaloi, shi a asak hkrung lam, shi a sari mahkra hpe Karai Kasang hpe jaw ya kau shaloi, shi gaw Karai Kasang jai lang hpe shi hkam la lu re. Dai majaw, Mari mung anhte matu jaw ya nga ai. Dai majaw, anhte Christmas ngu ai anhte a mungkan ga hta byin pru wa na matu, Yesu Hkristu anhte hpe hkye hkrang la na lam byin pru wa na matu, jaw ya ai ni a lam hpe anhte sawn yu yang, shi sha n re i. Htaw, Sinpraw de na, Sinpraw mung de na hpaji rawng ai ni mung jaw ya ai. Shanhte mung, shanhte hta lu da ai sutgan ni hpe shanhte jaw ya ai. Mari hte Marta mung, Mari hte Yawsep mung, shan lahkawng lu da ai arawng sari ni hpe jaw ya ai. Hta shan a sagu rim ni mung, shanhte lu tawn ga ai sagu ni hpe sa sak jaw ai. Ning re lam hpe anhte myit yu ai shaloi, ndai ten hta n lu jaw ai gaw kadai ta? Tekhu hkan madu ni re ngu anhte chye na i? Ndai Yesu Hkristu hte shangai wa na matu, Mari hte Yawsep gaw grai aten gani sai majaw i, Betlehem mare kaw yup shara ni ngan sa shaloi, hpa gaw, shara n nga sai, shara n lu jaw ai. Hpa majaw hpring mat sai. Shanhte a myit kraw lawang, shanhte a sak hkrung hta, shanhte a hpawt e hta hpring mat sai masha. Dai majaw n lu jaw ai. Mana sha e, anhte gaw, wunzup kaw manam masum du wa, du wa shaloi, anhte shara n lu jaw ai. Tau hkraw na chyawm gaw tsun ta, anhte mung jaw na mung gaw tsun ta, rai timung, shara n lu jaw mat ai lam mung nga ai i. Hpa majaw nga, anhte ya, anhte wunzup gaw, Building gaw grai dingsa masai majaw, hten za lam grai nga masai. Dai majaw, namdum a sin n pyi mat sai. Ye. Dai majaw, na, ngai gaw, ntsa na yu wa shaloi, hkausen ni dai gaw yup kaleng taw nga. Hkausen ni grai manam ai lai, kadai galaw taw da da nga. N re da, htu hte na ni da, n bung bung ya, grai n pyaw da. Rai tim shi gaw dai gaw pyaw sha madat taw nga. Tsun yu wa, anhte na, ginra gaw, manam hkap la yang, ana na zawn rai masai. Grai manam masai, lu htak. Dai majaw, shara n lu jaw hte re, nga ye. Dai majaw, anhte a shara n lu jaw lam, anhte a kraw lawang hta e, ya dai ni na ten hta anhte hkyen ra, lu jaw na kun? Anhte myit kraw lawang hta ngai myit dum ai e, mana dai sa lai shaloi, lama na, anhte kraw lawang gaw manam shakram ni rung taw nga yang, Madu Yesu Hkristu a matu anhte shara jaw ai ngu ga, dai ni jaw ya Christmas re ngu na anhte gaw shara jaw ai shaloi, manam shakram re gaw shang wa Yesu Hkristu gaw hte shang nga na re. Bai pru mat na re. Hpa majaw grai manam ai. Dai rai majaw, anhte, dai ni na aten hta anhte shara jaw na aten, Madu Yesu Hkristu a matu anhte, shara hkyen lajang aten hta, asan sat tawn da ra, jasan jaseng ra, shatsawm jahtap da ra. Shara mungkan, ya anhte shara shagu hta yu ga nga jang, Christmas decoration grai tsawm hkra galaw da, shawoi de n bung hkra galaw da. Dai hte maren anhte myit masin hta rai timung, shatsawm da ra, shara jaw mayu yang shatsawm da ra, anan su mi hpe yawng hpe sat sat galaw da ra. Nanhte gaw manam shakram ni rawng kadai sa, sa timung jahkring hkra dum ai wa. Dai ni, anhte Yesu Hkristu a matu anhte shara jaw ai shaloi, anhte hkumhkrang, anhte myit masin, anhte a sakra ni hpe jasat jaseng chyoi pra dum da ga. Bai na, matut na anhte hpe yu shaloi gaw, Herod hkawhkam, hpaji rawng ai, Sinpraw mung de na hpaji rawng ai ni, Herod hkawhkam kaw du ai shaloi, ngai hpe mung bai wa tsun marit yaw, ngai nawku mayu ai, ngu ai ga hpe shi tsun dat ai. Kaja nawku mayu na n re. Dai shiga na a hte, kaja ndai Madu Yesu Hkristu shangai wa na gaw, mungkan masha yawng a matu kabu hpa shiga re. Rai timung, n kabu lu ai wa gaw, Herod hkawhkam re. Hpa majaw shi shara jaw ra na, shi hkawhkam aya ngu hpe shi jaw ra na re ngu hpe shi hkrit tsang na shi n pyaw lu mat ai. Dai shiga na kaw na shi yup n lu, sha n lu rai na ye, shi a arawng aya hpe kashun na wa pru wa na re ngu hpe shi tsang ai majaw, shi n lu jaw ai. Shara n lu galaw ya, shara n lu jaw ai, n lu pyaw lu ai. Atsawm nga ai, anhte nau n Christmas mat ai, shi matu e, n pyaw mat ai. Dai majaw, Christmas ten hta gaw, anhte gaw pyaw na matu re, anhte matu kabu hpa shiga re. N pyaw lu sai nga jang gaw, nang Herod hkawhkam de bung mat sai. Dai majaw gaw, dai ni na anhte a Karai Kasang a mungga hpe anhte san sum yu, dinglik yu ai shaloi, Christmas a madung gaw kumla jaw ya lam rai nga ai. De hpang gaw she pyaw ai lam ni, celebration ni, laga ni bai hkan nang wa, madung gaw jaw ya lam re. Nang jaw ya ra, hkam la lu ai hte maren, nang mung dai kumla hpe bai madun let, masha wa hpe jaw ya ra ai. Jaw ya ngu gaw, mu lu ai hpe jaw ya ai, kabu ai pyaw ai lam hpe mung, masha wa pyaw na matu mung anhte pyaw ra, jaw ya ra ai. Dai majaw, ndai Christmas gaw na a matu jaw ya ai Christmas rai u ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Dai majaw, Herod hkawhkam zawn n lu jaw ai wa rai kun? Gaja wa na a arawng sadang, na a lu ai ahkying ten mahkra hpe Yesu Hkristu shangai wa ai, na matu jaw ya lu ai asak hkrung lam hta nang hkawm wa ai kun? Shing rai yang, nang Yesu Hkristu hpe hkap tau la na gaw myit dai, rai timung, na a myit hta manam shakram re ai, n san n seng re ai, nga taw nga kun? Jasan jaseng, shatsawm jahtap nna, Madu Yesu Hkristu a matu anhte ndai Christmas hta gaw, jaw ya ai Christmas rai u ga, ngu Karai Kasang a mungga hte ndai daram wa mi n-gun jaw dat ai hku re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga. Because of Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible said, Mary's boy child, shinggyep yu jang, Shi